Sou, moin an häerzlech wëllkomm zu engem neien Video op mengem Kanal. Bëssen eleng, also mä ech spillen elo eng Ronn eleng. Ech maachen e klenge Video fir äech iwwer e puer Saachen, ech ginn äech e puer Infos iwwer mäi Kanal. Éischtens, also och e puer Froen. Éischtens lueden ech en FAQ erop, also wou der mer Froe stellt an ech beäntweren se an engem extrae Video. Fro, Stellt mer an dësem heite Vi, also dem heite Video, stellt mer Froen, déi liesen ech mer dann moar oder den Owend nach alleguer duerch an dann maan ech moar oder en Dënschden maan ech en Video wou ech dann all d'Froe beäntweren an dann alles an den Chat schreiwen, alles wat ech soen schreiwen an den Chat an dann Schreift der an den Chat ob ech mäi Kanal méi op Däitsch oder méi op Lëtzebuergesch soll man an wéi ech eis nenne soll, also wéi ech meng Community nenne soll, well do hunn ech keng Iddi. Dofir dat loossen ech dech mol e bëssen entscheeden. An jo, an lo spille mer mol eng ganz knakeg Ronn. A wann der de Sumpfband schreift mol alleguer Hashtag Sumpfband an den Chat. An schreift alleguer en léiwe Kommentar, da ginn der dovunner da dovunner gëtt dann ee gegrüßt. Ech grüßen dann een an mengem nächste Video. An den nächste Video wäert mengen FAQ ginn. Also schreift eppes an den Chat an dann zum Schluss vum Video wäert ech dann déi gréissen. Jo, dat war e klengen Infovideo an tschüss.